Okay, Assalamualaikum and good evening everyone. So let's begin our class with some kitab al-fatiha. Okay. Uh, can you see my slide? Yes, miss. Okay so uh, last week uh, we stop at 3.4 right okay uh, I think I have uh, explain the checkpoint also kan uh, Cuma mungkin saya tak sempat nak tunggu you all jawab semua Saya tunjukkan dia punya uh, checkpoint sebab saya check balik Saya so, sebenarnya lupa lepas tu saya check balik dekat YouTube yang saya upload tu So maybe I just uh, recap Sekejap eh bila kita masuk topik baru, okay, topik baru kita titration 3.5 so kita recap, okay this one, hydrolysis of salt. Okay so basically you have four types of salt, okay you have neutral, acidic, basic salt and also uh, either acidic or basic where it derived from weak acid or weak base. Okay for let's say you have titration between strong acid, from base, salt yang you dapat tu adalah neutral salt. Okay, while well for acidic, uh, it's actually ah titration between strong acid and weak base, while basic salt is from weak acid and strong base. Okay, so let's say you if you um encounter with weak acid and weak base saturation, okay, you will get either acidic or basic salt, and it it actually it depends on the relative strength of the uh, acid or base tu lah. Maksudnya kalau siapa lagi siapa lagi kuat Uh, let's say acid tu lagi kuat uh, strength dia So dia akan more to acidic pH dia Kalau base dia sampai lagi kuat akan more to base Okay kalau yang tiga yang you wajib tahu ni Neutral acidic basic ni Ni memang obvious lah kan yang kita tahu sebab Contoh acidic uh, Strong acid tu yang kuat of course dia acidic Kalau basic strong base tu yang strong kan So of course dia basic Okay cuma kalau dia weak base weak acid you have to Kena ada calculation lah To get whether siapa yang lagi kuat Okay, cuma number 4 ni Kita tak adalah pergi in details lah, okay uh, Dalam English syllabus Lepas tu, okay I hope you, you know eh uh, Masih ingat, okay For hydrolysis of salts. Basically sebenarnya apa yang berlaku Okay, basically you have two step Okay, for hydrolysis of salt We have salt dissociation Benda pertama adalah salt dissociation Okay, where you dissociate the salt Okay, in aqueous You akan dapat uh, ion kan You dapat cation and also anion Okay, so you dapat cation and anion And then you determine pula Whether the ion tu well, uh, It will hydrolyze in water or not So macam mana nak tahu dia hydrolyze in water or not Dia mesti strong conjugate ion Okay, in this case Na plus and Cl minus are weak conjugate So dia mesti weak conjugate acid and base so it will not hydrolyze in water. Okay. So kenapa dia weak? Sebab dia datang daripada strong acid and strong base. So I hope you remember lah. If you have strong acid, pasangan dia adalah weak conjugate base. If you have strong base, pasangan dia adalah weak conjugate acid and Vice besar lah Maksudnya kalau you ada weak acid Pasangan dia adalah strong conjugate base Kalau you ada weak base Pasangan dia adalah strong conjugate acid So that's why yang strong tu saja Yang mampu untuk hydrolyze in water Kalau dia weak dia tak mampulah So dia akan kekal jadi ion tu Okay So that's why In this case Both adalah weak conjugate ions So it will not hydrolyze in water Tapi kalau Let's say you ada Apa uh, hydrolysis be uh, between uh, in this case uh, weak base and also strong acid okay let's say you dapat ammonium chloride. Okay, so dissociation yang you dapat adalah NH4 plus and also Cl minus. NH4 plus came from NH3. Cl minus came from HCl. So, weak base and here adalah strong asid. So pasangan dia mesti yang berlawanan kan? So NH4 plus adalah strong conjugate acid. Cl minus adalah weak conjugate base. Therefore Cl minus will not hydrolyze in water and NH4 plus will undergo hydrolysis. So that's why ada second equation. Ada NH4 plus plus water lah then you akan dapat ammonia plus h plus. So how we know that this is an acidic song? It's actually by having this h plus. The presence of h plus ni yang akan menentukan yang you punya solution tu adalah acidic. Okay, so same goes to basic lah. So, basic salt, you you pecahkan dulu, okay, pecahkan, you dapat anion and also ion. So, here Na plus will not hydrolyze water, yang ini akan hydrolyze kan. So, yang yeah, you dapat produk akhir dia adalah OH minus. So itu yang menentukan. Okay. Uh, the OH minus that will determine wh whether the uh, solution is, uh, is basic or not. Right? Okay. So in this case OH of course lah basic lah. Okay. So, so this why the basic. Okay. So uh, macam kalau we acid-base ni macam saya cakap tadi lah it depends uh, on the relative strength of acid and base. Eh? So kalau in this case basically both ions are Uh, hydrolyze in water And H4 plus hydrolyze Cn minus also hydrolyze So bila you ada dua-dua <coughs> Macam mana you nak determine tu tak? Sebab H4 plus ada value OH minus pun ada value ha, Ni yang maksud dia kat sini Bila you nak dapatkan pH dia It will depend On the relative strength So means that You calculate dulu untuk H4 plus You calculate juga untuk OH minus You dapatkan berapa pH dia You compare Macam itulah Okay, tapi sebab kita tak pergi in details kat sini kan At least cukup untuk you tahulah We just compare between the relative strength of the assets and base Okay, lepas tu kita dah pergi kan uh, calculation So contoh, saya satu je lah eh Hopefully you still ingat Okay, saya contoh yang checkpoint lah eh Contoh dia macam laisir tadi macam just teori kan So calculation dia macam Calculate the pH of 0.5 molar ch 3 okay. What is ch 3 Okay? So basically first you have to determine This is acid, base or salt Okay basically this is salt Macam mana nak tahu? Eh? Sebab saya ingat ada student beritahu saya Ini uh, macam mana kita nak tahu ini acid ke salt Kalau base of course lah tak kan So basically even though kita tahu CH3COO tu macam Oh macam carboxylic acid kan tapi dia mesti ada COOH tu tak? So this is yang ada COOH tu kita consider as carboxylic acid. Dia punya parent dia eh. Okay. Atau dia punya family name dia lah. So kat sini dia COOK. Maksudnya dia dah ada um, apa kita panggil eh. Uh, interaction, ada reaction lah kat situ. So means that H ni akan keluar, akan menjadi H plus, yang akan masuk adalah K plus. So nanti CH3 akan jadi CO, CH3 CO minus kan? So that's why dia akan combine with K plus menjadi CH3 COK. That's why ini adalah salt. Okay so macam mana nak cari, macam nak kira okay first macam saya cakap you tak boleh lari, you have to start with salt dissociation. Okay ni ada C kan ha, oh, Saya asyik lupa je nak betulkan Okay so You dissociate the, uh, the salt first Okay become ion and ion and ion the And then you choose which one will hydrolyze in water In this case K plus will not hydrolyze ch 3 co minus will hydrolyze Okay so that's why second step ch 3 co minus and you pilih Hydrolyze in water we get, You will get uh, acetic acid And also OH minus So OH minus ni yang akan determine that This is a basic salt Okay. Okay. Itu nak determine kan. Now you have to calculate the pH. So macam mana nak calculate? You have to find the value of Kb first. <laughs> why? Because this is basic. You start pun dengan CH3CO minus. Okay. Kita tak tengok dah yang first punya equation. Yang first tu just nak pecahkan untuk dapat ion. The second equation is very important. Yang ada lambang, yang ada tanda reversible arrow tu. Okay. Why? Because yang tu yang you akan guna ice table. But in this case, kita tak guna unstable, kita guna alternative. Uh, alternative way ni actually datang daripada unstable kan? Okay. So that's why kita akan tengok equation daripada number 2. Okay. So we have to look at equation number 2. Lepas tu, kenapa tadi kena cari CCO minus KB dia? Sebab dekat sini dia bagi KA. Yang you nak pakai adalah KB. So, CCO minus yang you kata pun dia adalah basic kan? So, that's why you have to find KB dulu. Okay, dapatkan value KB. Lepas tu, cari OH minus concentration dia berapa. Berapa? Macam nak kira, either you are using ice table or okay, ni contoh alternative method. So, where OH minus is actually equals to square root C darab KB. Ah, ha, formula dia pun macam tu kan? So KB, you have to find KB lah. Ya, ada KA kan? So what is C? C is the initial concentration. But here, initial concentration mana? Yang ni lah, betul tak? CHCO minus yang you nak cari berapa? Betul tak? Tapi sekarang tak ada. Yang ada adalah concentration for equation number one here. But here, remember stoichiometry, if you have one, um, <coughs> sorry, And if you have 0.5 molar here, of course, the product also 0.5 because this is 1 to 1 ratio. So, product ni, you go dia de balik dekat equation number 2 kan? So, that's why Cu adalah 0.5 molar. <coughs> okay, yeah? Uh, miss dekat slide mana? Huh? Uh, miss. Ha? Uh, slide tak be bergerak. Yeah. Slide tak bergerak. Oh, sama lah macam kelas saya tadi. Uh, Cik Pun 12 question 1. Tak ada? Tak ada Miss. Sekarang ni kat kat kita orang ada question four punya. Tapi suara saya dengar je kan? Dengar. Okey sekejap. Oh sama lah dengan kes saya yang tadi tu. Saya ingat. Saya tak tahu kenapa tapi kejap ya. Maybe saya kena present entire screen. Tadi bila saya present entire screen barulah sudah nampak. Sekarang apa? Sekejap, belum eh. Nampak. nampak. Nampak eh. Okay, sebenarnya saya recap je balik. You kan dah belajar benda ni kan? Saya dah tunjuk sebenarnya last week. Okay. Kalau you tengok balik recorded video, uh, you review balik lah apa yang saya explain eh. Saya so, just explain macam mana you nak dapatkan pH. Okay, you you tadi you dah pergi uh, apa, uh, acid, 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 apa type of salt. Maknanya daripada tadi saya duk tunjuk-tunjuk ni, saya tak nampak eh. Saya duk explain kat sini ni tadi. Okay, uh, tapi tak takpelah at least you tahu. Uh, yang macam saya cakap eh, neutral salt, acidic salt, basic salt uh, Macam mana you dapat Okay, lepas tu basically kita tahu mesti ada dua Dua equation kan Salt so dissociation and also hydrolysis Mesti ada, okay Kalau cari uh, neutral salt lah Neutral salt dia tak ada hydrolysis Because dia adalah weak conjugate ions Dia tak akan hydrolyze in water Lepas tu saya tunjuk Kita tadi nak determine kan uh, Whether dia acidic, basic or neutral Now kita nak tengok macam mana pula nak kira kan Okay just recap lah ni just recap Okay of course uh, you must start With uh, dissociation Of salt and then second one is Sekejap um, eh tinggal Second one is hydrolysis of salt lepas tu Hydrolysis of salt ni kita tahu dia You akan produce OH that's why dia adalah basic Okay lepas tu daripada sini You boleh tahu uh, untuk Dapatkan uh, pH okay Find the concentration of OH- minus First now find this one you have to Find Kb Now it is KA. Okay so that's why you have to find KB. Dapat value and then either you gonna ice table ataupun you guna alternative pathway, alternative method. So OH minus is equals to C times KB. Ah uh, ni yang saya tunjuk tadi lah. So KB you dah dapat. So C mana nak dapat? Daripada Uh, soalan ni 0.5 is actually for uh, equation 1 Tapi dia 1 to 1 ratio So 0.5, 0.5 Okay, 1 to 1 ratio So kat sini pun 0.5 So that's why your C here is 0.5 Okay, you darabkan square root dapatlah OH Lepas tu cari BOH, carilah PH Okay, yang saya contoh ni nampak tak? Nampak Miss Okay <coughs> so basically itu yang you belajar last week lah Saya dah, saya tunjukkan dah uh, Semua jawapan set point ni kan Okay, so Now we move to 3.5 Acid Base titration and indicators So basically um, Apa yang you belajar dalam chapter 3 ni eh You dah belajar, okay You belajar first you start dengan Start apa eh Tiba-tiba saya lupa <coughs> uh, teori lah, of course teori acid base, lepas tu you belajar strength, strength of acid base, lepas tu you belajar, maksudnya you belajar macam ni nak kira uh, pH of acids, pH of base, you you dah tahu okay sekarang dia tak semestinya you ada strong acid strong base saja, you ada weak acid weak base, lepas tu you belajar apa? You belajar salt, betul tak? Baru belajar salt 3.4. Now you belajar acid base titration. So basically acid base titration, is a combination between acid plus base produce salt. Ah, uh, so you kena imagine dulu tau sikit. Uh, okay, you have to imagine uh, macam you buat eksperimen Okay, you ada satu set uh, titration Okay, you set up satu set titration tu Siapa yang ada dekat burek, siapa yang ada dekat conical flask Ataupun kat beaker kat bawah tu Ah, uh, You imagine kat situ lah Acid base, lepas tu nanti akan produce salt Okay. So, daripada situ, asid base titration tu, you should be able to draw and label the titration curve. Uh, okay, nak draw macam ni bentuk curve dia So bentuk curve akan ada a bit different Daripada strong acid, strong base Dengan strong acid, weak base Strong acid, strong base, weak acid And also weak acid, weak base Dia ada a bit different lah Dia of course dia punya exist uh, axis, y x dia sama Tapi different dia dari segi Maksudnya kat mana Uh, value uh, kita panggil equivalent point. Value untuk kita dapat pH of salt. Okey kat mana uh, starting point dia. Of course lah. Kalau you guna strong acid uh, of course you punya pH dia adalah of course less than seven tapi maksudnya maybe around one ke kan. Tapi kalau you guna weak acid dia tak akan one kan. Dia akan maybe around three ke four ke. And so dia akan ada different kat situ lah. Okey. Nanti kita akan tunjuklah kita akan pergi kat situ one by one. And then of course, uh, selain pada titration curve, you should be able to calculate pH at equivalence point. So here, basically equivalence point adalah pH of salt. Sama macam you belajar 3.4, you dapatkan pH of salt. Yang beza dia kat sini, <coughs> untuk dapatkan pH of salt ni, you kira daripada scratch. Maksudnya you kira daripada ada acid, ada base, you campur, You dapat pH of salt, uh, you dapat salt kan? Baru you cari pH. Kalau uh, kalau you cerita 3.4 sebelum ni, you ada salt dah siap-siap. Salt tu dah ada, ready made. ah uh, ready made salt, you dissolve ke dalam air, cari pH dia. Ha, uh, beza eh. Dia beza, you ready made dengan you start from scratch. Ah, Kalau acid base titration uh, dalam tajuk 3.5 ni You start from scratch Maksudnya you kena start daripada Berapa banyak volume uh, base tu masuk Daripada buret for example eh Masuk dalam uh, beaker Lepas uh, tu okay you kira volume dia Lepas tu you kacau Lepas tu you kira pula pH dia Contoh macam tu Okay But bila kita cakap calculate the pH equivalent Basically you want to calculate the pH of salt Sebenarnya itulah Okay Uh, in general dia begitu ya yeah. So select and then uh, you should be able to select The suitable indicators In acid base Titration Indicators apa yang sesuai So you imagine lagi Kalau you buat uh, Titration uh, setup tu Semuanya colourless kan Normally lah Acid base semua colourless So kita macam mana nak, nak tahu Bila titration tu kita nak stop So bila apa yang kita buat Kita adalah Kita tengok based on indicators. Indicators ni akan berubah warna lah. Uh, that's why seronoknya sebenarnya kalau dapat buat eksperimen. Okay tapi apakan daya kan? Uh, you have to imagine lah kalau in this case eh. <coughs> okay. Uh, ni you imagine lah eh. Uh, you mesti ada retort stand. Okay you ada view red. You ada conical flask or sometimes kadang kalau saya nak lukis, saya lukis bika je. Uh, tapi sebenarnya paling ba paling bagus adalah conical flask lah. But nanti you nak kena swirlkan dia kan Sebab sambil you uh, Buka stopcock tu Stopcock tu untuk buka kan Untuk turunkan dia banyak ke sikit Okay so you buka Dia akan titik-titik slowly Yang guna biuret ni ya Okay so dalam biuret ni Basically dia tak semestinya base Dia boleh base atau acid Sama juga kat bawah Dia boleh acid or base Depends lah You nak, sub, you nak start dari mana Okay and basically um, dalam conical flask ni, uh, I would say uh, kita tahu volume dia. Okay, okay. Dalam ni yang kita tak tahu. Kita tak tahu berapa volume dia. Sebab volume dia adalah bergantung kepada perubahan warna lah. Bila dia berubah colour maksudnya volume tu you and you akan stop lah. Stop kau tu yang akan tutup. Ah, uh, you, baru you baru you measure kan. Kan? Baru you measure ikut meniscus tu. Okay. Uh, so berapa volume yang you pakai. Okay So Apa curve yang kita cakap tu Okay basically uh, dia kita bagi general dulu lah eh. <coughs> Okay So uh, graph yang Saya sebutkan kat sini is actually a graph Of pH versus volume Of titrant added. So what is titrant? Titrant basically Apa yang ada di dalam Buret Itu adalah titrant. So normally in the conical Flask we call it analyte Okay. So titrant dia yang berada di dalam buret. Okay. And then you akan plot satu uh, curve kan. Okay. Uh, atau satu graph. Okay. We call it as graph. Uh, we call it as titration curve. So graph tu adalah pH versus volume NOH added. Okay. Kalau you perasan volume NOH added. Dia ada perkataan added kat situ. Means that actually volume of titrant. Nampak ke yang saya conteng ni? Nampak eh? Nampak. Okey. Uh, kalau tak tak nampak je awak agak-agak macam saya sebenarnya macam conteng tapi saya tak tulis awak beritahu eh. Okey. So titrate ni maksudnya volume yang dimasukkan added eh. So tak semestinya base lah dia boleh acid. Lepas tu kalau tengok graf yang sebelah Okay saya label eh Graf number 1 sebelah kiri Graf number two sebelah kanan Sebelah kanan volume of HCL added means that HCL tu yang ada dalam asid. Lepas tu kalau you perasan, dia boleh berbeza. Dia boleh dari bawah naik ke atas, dia boleh dari atas turun ke bawah. Okay, so kalau asid yang dekat dalam buret uh, dalam uh, you punya graph tu dekat X axis tu adalah HCL added. Ni contoh HCL lah kalau asid lain, asid lain lah. Okay, kalau uh, tadi base yang dekat dalam buret so means that uh, versus X axis tu adalah volume of base lah. Okay, so clear eh? Lepas tu, apa yang you kena imagine sekarang je eh? Saya patah balik kat gambar tadi ni lebih besar sikit. Okay uh, mungkin sebelum ni you biasa, okay, nak kira PH. Uh, first thing first, you kita start dengan apa? Litmus paper kan? Very basic. Lepas tu kita upgrade sikit, kita ada PH paper. Now we upgrade lagi, <coughs> kita ada PH meter. I tak tahulah you pernah ke tak pakai pH meter eh kat sekolah? Tak, tak benar eh Saya, pH meter dia macam-macam bentuk Saya, saya assume, saya uh, lukis mana yang saya senang lukis eh So basically macam dia ada knob kat sini So bacaan pH tu akan keluar kat sini So dia akan bersambung Okay, ni, ni, ni knob untuk you pusing-pusingkan lah Okay, dia biasanya akan ada bersambung Dengan elektrod Haa, uh, elektrod ni yang akan baca pH ni, benda ni portable lah, boleh bergerak-gerak eh So this one uh, Electrode ni Atau kita panggil uh, Dia panggil probe So probe ni Kita akan letak dekat dalam Conical flask tu uh, Okay Kita letak dalam conical flask So macam biasanya You rendamkan dia Biasanya kita kacau dulu sikit Kita rendamkan So bacaan tu akan keluar Dia ada reading kat situ 7.00 For example uh, So pH 7 lah maksud dia Dia akan fluctuate juga Bacaan tu So you dapat sampai dia stable jadi tak berhenti dah tujuh Okay, tujuh lah value dia So, you imagine macam ni eh Kita akan masukkan dekat dalam Conical flask, kita tak akan baca pH dekat dalam uret Yang kita baca adalah pH dekat Dalam conical flask Itu yang saya nak you imagine Okay, so Kalau you tengok balik gambar ni Kalau you tengok balik Okay, kalau you perasan Now, acid is in the beaker So, you imagine eh, you punya probe tu dekat dalam ni Okay so ada probe lah kat sini eh Acid in the beaker So kita tengok Zero Okay first graph eh Zero volume added Means that NaOH belum masuk lagi Dia start dengan Very low pH Logik lah betul tak Masanya kat sini At very low pH At zero Okay Zero ml of NaOH added Means that it is a pH of acid. Initial. Means that acid tanpa you masukkan base. pH Asal acid lah. Initial pH of acid. Berapa? Contoh kalau ada strong acid kan? Maksudnya maybe around 1 like to 2 ke? Ha, that's why dia start pada bawah. Lepas tu gradually lah dia akan increase sampai lah nanti dia naik mendadak kat sini steep portion. Lepas tu dia naik lagi sikit macam ni. Nanti details pasal graf ni saya tunjuk lagi slide lepas ni. Saya cuma nak tunjuk kat sini kenapa graf ni start daripada bawah. Macam saya cakap tadi, kita start, kita letak kita punya probe tu dekat bawah. That's why I start dia dari bawah. So boleh ke kalau saya terbalikkan? Ah ha, bolehlah. Contoh macam uh, nombor dua. Nombor dua dalam you punya conical flask adalah base. You still masukkan probe you dekat dalam conical flask. Kan? So that's why you start with pH 14 initial you yang dekat zero ni adalah 14. Sebab so, that's why kat sini dia akan dari atas turun ke bawah. Okay. So clear eh. I hope you faham. Maksudnya saya cerita dulu ni maksudnya kenapa ada atas kenapa ada bawah eh. Lepas tu kalau you perasan kita ada mention perkataan equivalence point kat sini kan. Apa benda tu kan. PH equivalence. Okay. So The equivalence point basically is when the number of moles of OH minus added yang dimasukkan daripada buret tu is equals to the number of moles of H3O plus originally present. Remember tadi saya cakap okay masukkan daripada um, daripada buret kan? Kat sini kan contoh dekat contoh kat sini OH added so contoh kat sini base lah. So dalam ni asid. Okay, bila mol tu sama macam contoh kat sini h plus U kat sini adalah mol dia baby satu mol lah contoh eh. Satu mol. You masuk sikit-sikit kan? You masuk titik-titik-titik kan? Okay, titik-titik maybe baru 0.01 mol ke. Sampailah you dapat 1 mol equal to 1 mol. 1 mol of OH equals to 1 mol of h plus means that itu adalah equivalence point. Tu maksud dia. Oh, uh, basically saya selalu cakap bermaksud dia adalah bersamaan dengan Mol acid equals base. Okay. So, here equivalence point is one pH value only. Means that you dapat 7.00, 7 lah value dia. Dia tak ada range. Maksudnya dia tak adalah kata equivalence tu daripada 5 sampai 7. No. Dia satu value saja eh. Ah, uh, Macam you kira pH of salt lah. So, it, basically equivalence adalah you want to calculate the pH of salt. Okay. So, what is end point pula? So, end point here is when the indicator changes colour Okay End point ni indicator changes colour So, indicator ni adalah based on um, Yang kita taruh macam saya cakap tadi kan uh, Kita punya solution colourless So, kita masuk lah nak bagi nampak perubahan warna Sama ada dia phenolphthalein ke Phenolphthalein dia daripada colourless to pink uh, Or metal orange ke Ada warna blue dia ada macam-macam color lah sebab dia ada banyak range pH. So you tak boleh simply uh, tiba uh, hari ni nak pakai biru lah. Oh, hari ni nak pakai yang jadi hijau lah. Uh, tak boleh juga. Basically you have to select the colour change occurs at the pH close to that of the equivalence. Contohlah equivalence you kalau contoh macam neutral swap maybe senang lagi kan. Contoh kalau macam you dapat acidic salt. Maksudnya pH je less than 7 kan? So you kena cari uh, endpoint yang berdekatan dengan less than 7 tu. Dekat pH of equivalent. Okay? Supaya dia masih berada dalam range tu. Okay? And normally range, range endpoint tu adalah dekat area steep portion. So what Where is the steep portion? Okay, that's so why saya tunjuk balik in details ya. Uh, the curve. So, this is called steep portion. Yang menegak tu. Contoh kat sini kalau you perasan lah eh, graf ni dari bawah naik ke atas. Means that dalam buret you, dalam buret apa? Dari bawah ke atas. Base kan? So dalam uh, conical flask adalah? Acid. Acid. Sebab dia dari bawah ke atas. Kalau you perasan, okay dia kata initial pH is low. Ha, logik lah you letak kat sini, you, you baca dulu PH. So maksud you baca PH of acid. So logik lah dia low kan. <coughs> so that's why initial PH, you cuma ada HCO plus. Contoh kat sini lah. Okay. Kalau ikut logik sebenarnya CL minus tak ada. Saya tak tahu kenapa dia label macam ni. Kalau ikut logik kan. Uh, kalau kosong lah kan. Maksudnya you ada acid je lah. Contoh dia. Ya. Lepas tu, you titikkan slowly kan. Okay uh, sambil tu sambil imagine lah eh uh, You buka stopcock tu You titikkan sikit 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 Sebab kita tak tahu uh, Bila end point dia kan So titik sikit sikit dia akan naik Sikit sikit So yang naik sikit sikit ni kita panggil dia increase Gradually Walaupun you masuk satu titik Okay you imagine dalam Saya buat dalam bentuk beaker eh kan You imagine dia masuk setitik setitik kan Asalnya asid kan Asid ada apa HO plus. Yang you nak masuk ni adalah OH minus. Means that dia akan neutralize this HO plus kan. Once satu titik masuk, you akan dapat, dapat apa? H2O betul tak? Kan satu titik masuk, you dapat H2O. Basically, you akan dapat salt lah kat situ betul tak? H2O ni lah yang penting. So that's why you nampak setitik sikit-sikit masuk, water molecule dah ada. Sebelum ni ada HO plus saja. Okay, masuk so, dah lagi, lagi adalah water molecule tu makin banyak Okay, sampailah satu tahap You nampak tak? Okay, saya kena padam dulu You nampak tak kat sini? Equivalent point ni kita tadi kan? pH 7, kalau you tengok eh This is a curve for strong acid strong base Kita tahu strong acid strong base pH of salt dia is equals to 7 Means that equivalent point dia adalah pH dia 7 Itu ah, maksud dia eh So, nak dapatkan pH 7 ni basically Tadi kan saya lukis balik eh. Jadi kan you ada ah, ni kan masuk titik-titik kan. Yang you nak masuk ni adalah OH minus. Yang ada dalam ni adalah HO plus acid. Sampailah dia dah neutralize kan. Okay dah neutralize sikit-sikit-sikit. Sampai dekat pH 7 ni basically all of this solution we assume you ada water molecule saja. And also of course lah dengan salt. Salt plus water kan. So of course in this case maybe An ACL kan. So, Mesti okay, ada NA plus and CL minus also. Cuba nak tunjuk nampak tak dia label kat sini kan? So dia ada water molecule. Dah tak ada dah H2O plus. Sebab dia dah fully neutralized. Okay. Tapi contohlah kita okay dah titik dah. Uh, okay uh, maybe kalau tukar color pun okay dah pink dah. Okay lepas tu dah pink lepas tu macam eh nak titik lagi lah. Nak tengok apa jadi. Ayu ya, boleh. You titik lagi. You titik dia akan naik lagi pH. Naik lagi, naik lagi, naik lagi. What will happen ni? Apa yang ada dekat dalam ni? Now ada water. Of course ada water. Dia ada extra OH minus. So nampak tak kat sini apa beza dia? Nampak tak sebenarnya apa yang berlaku dekat dalam solution tu? Initially ada H2O plus saja. Once you masuk je OH minus, ada h o plus, ada juga H2O. Once you dekat equivalent cuma ada H2O saja. Tapi bila you access OH, of course lah maknanya ada H2O and also ada OH minus. Itu yang berlaku sebenarnya dalam titration. Okay, so lepas tu kali uh, kalau you perasan pula bentuk graf ni, okay, dia macam dia first dia naik gradually kan. Lepas tu kat this part. The pH, okay here, the pH rises very rapidly at the equivalence point. Occur at seven. Okay. Ha, ini yang kita panggil steep portion. Ah, ha, kita panggil steep portion. Salahnya so, macam macam contoh kan kat sini maybe you dah naik tiga kan. Tiga. PH dia dah tiga. Tiba-tiba you titik lagi sikit-sikit-sikit. Tiba pop shoot naik sampai sepuluh. Contoh. Ah, ha, biasanya itulah yang kita panggil steep portion. In the middle tu normally itulah dia punya equivalent Point. So mas range mana yang kita nak pilih untuk end point Tadi end point adalah related to indicator right So normally tadi kan saya ada uh, mention kat sini Indicator adalah in the range of pH at steep portion So at steep portion kat sini lah ha, You carilah range kat sini Yang penting dia mesti terkena dekat uh, Equivalent point tu Sebab saya boleh cakap tak Dia sebenarnya ada banyak pilihan uh, Tak semestinya phenolphthalein tak semestinya macam ni methyl red red so dia tak semestinya kat so, you kena tengok stat indicator tu biasanya dia akan bagi dia punya pH range ha you lah you punya pH range titration you kalau sesuai ah ha, sesuai lah masukkanlah kalau tak you kena pilih indicator lain Okay so basically kita ada empat jenis curve Sebenarnya empat jenis darat dua lah, lapan curve Kenapa darat 2? Sebab macam saya cakap tadi Yang dekat dalam buret, yang dengan yang dekat dalam conical flask, benda ni boleh sama ada base Or acid, yang ni boleh sama ada base or acid Kan? So dia cari darat 2 lah Okay? Untuk setiap satu. Cuba yang Saya nak tunjuk kat sini, Empat jenis Tertiasan curve tu adalah between Contoh strong acid, strong base So kalau strong acid, strong base, yang penting Sekarang adalah starting point Dia dekat mana uh, Ujung dia habis dekat mana Step portion dia macam mana Dan equivalent dia kat mana Of course Ransi strong base Dekat tujuh kan So equivalent dia Point dia mesti Dekat seven Okay Starting point dia Biasanya Mesti rendah lah Macam contoh kat sini Satu PH dia one Lepas tu strong base kan Ending point dia mesti Agak tinggi lah Tiga belas Empat belas Okay Kalau Let's say you tengok pula Weak base strong acid Kalau weak base strong acid uh, In this case tempat tak Dia start daripada atas Kalau start daripada atas Maksudnya dia punya titration tu yang dekat bawah ni adalah base kan? Yang kat sini adalah acid. Tak kisah. Boleh je nak start dari bawah naik ke atas. Yang penting yang saya nak tunjuk sekarang adalah equivalent dia mesti now less than seven. Nampak tak? Equivalent dia mesti in, di kat sini dia buat in between five and six. Maybe waktu tu sebab dia depends lah kan. Kalau you kira you boleh nampak lah exactly berapa 5.5 ke pH of salt kan? Okay so you kira you akan dapat kat mana. Lepas tu kalau you perasan starting point dia kat 11 ah, uh, so dia agak sini eh kat 11 So logik lah weak kan weak base. Lepas tu uh, ending dia kat orang satu sebab dia strong acid. Okay how about weak acid strong base? So kalau untuk weak acid strong base kalau dia tengok kat sini equivalent point dia more than seven. More than seven. You tengok kat sini pH dia around 8 to 9 More than 7 lah kan 8 to 9 lepas tu starting point dia 3 Ah ha, Ikut logik lah kan Mestilah logik Kalau macam even dia suruh sketch pun Logiknya awak tak boleh lah Startkan dia daripada 3 Eh sorry daripada 3 pula Tak boleh start dia daripada 1 Sebab dia weak acid Okay macam sini Dia stop dekat around 13 Sebab dia strong Peace Okay Okay about we acid weak base? Haa ni yang tadi saya cakap Kita macam tak ikut sangat uh, Tak uh, Apa dalam syllabus Kita tak ajar sangat lah benda ni Tapi cukup untuk you tahu Kalau you draw uh, Dekat bahagian steep portion dia Tak berapa obvious Okay So dia punya value pun Ni dia letak je tujuh Value dia tak mesti tujuh It can be more than seven Or less than seven Okay Tapi at least cukup untuk you tahulah Dia punya uh, Steep portion dia is not obvious Okay yang penting you tahu How to draw number one, number two, number three. Ada tiga graf kali dengan dua. Kali dua jenis tu maksudnya based on siapa yang ada dekat burek, siapa yang ada dekat conical flask. Okey macam this case yang ada dekat uh, conical flask adalah uh, base tadi kan. Yang ni dalam conical flask adalah asid. Yang ni pun dalam conical flask adalah asid. Dan dia boleh terbaliklah. Okey? Dia tak kisah terbalik pun macam mana. Depends lah pada soalan. Saya akan tunjuk nanti. Kalau dia keluar soalan macam ni, macam ni kita nak tahu. Siapa kat buret, siapa kat Conical Flask. Kita boleh tahu. Daripada soalan je boleh tahu eh. So lepas tu kalau you dah tahu, ah, daripada situ you boleh tahu macam mana you nak lukis bentuk graf ni eh. Miss. <coughs> yes. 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 Um, get, well, even kalau tukar-tukar like uh, Asid ke atau base ke dalam conical flask tu dia punya equivalent point sama je kan Sama, uh, sama tu maksudnya dari segi range lah patutnya uh, aa ah, ya, yeah. basically sama betul Sebab you, you nanti end up yang you kira adalah bilangan mol dia Betul tak bilangan mol, bilangan mol asid sama dengan mol base So that's why supposedly, logically memang dia akan samalah Equivalent dia macam contoh, equivalent dia uh, around 6 so maksudnya kalau terbalik pun dia around six juga. Hmm. Okay thank you miss. Okay. Okay so kita tahu uh, curve tadi okay tadi basically uh, we assume base kita tak payah tengok lah eh they're not obvious kan okay yang penting kita tengok one two three tadi stresses from base pH dia tujuh equivalent okay macam saya cakap lah basically equivalent ni adalah apa yang you belajar salt tadi cuma macam saya cakap uh, dia beza you kira ready made dengan you kira from scratch. You buat dari satu-satu. Equivalent point ni. Basically equivalent ni adalah you you create daripada acid campur base. Okay, tapi tapi tetap you akan dapat salt plus water. Example dia macam tu lah eh. So that's why pH dia pun sama. Maknanya pH 7 ni melambangkan pH of salt, neutral salt. Less than 7, pH of salt is less than 7 lah which is acidic. More than 7, pH acid is basic. Okay, so apa maksud pH change kat sini? Kalau you perasan, dia bentuk range kan? Ah, uh, so basically, this is the range that you, that you need to know for the, uh, apa, to choose the suitable indicator. Ah, uh, indicator sebenarnya nanti kita akan belajar nanti ujung-ujung sikit lah chapter 3.5 ni. Tapi at least kita tahu kat sini. Bila ada range tu sebenarnya, range tu adalah dekat bahagian steep portion ni. Ah, dalam steep portion ni range yang sesuai sebab kita tahu let's say lah pH 7 kan pH 7. So you punya range adalah between 3.5 until 9.5 sebab Steep portion untuk transit thrombus paling besar. Sekejap ya, eh. Ha ni. Kalau you tengok eh. Ini transit thrombus kan. Steep portion dia paling besar. That's why range dia pun besar. Range dia normally dia around 3.5 until 9.5. Okay. Transit uh, weak base around 3 to 7 kan? And then um, weak acid, uh, strong base, uh, tengok range dia dah, dah melebihi tujuh kan? 6.5 until 10.5. So you kena tengok dia punya bila, let's say lah eh uh, Macam soalan kata okay you dah kira dah You dah tahu dah di pH dia berapa You dah kira dah pH of salt, pH equivalent kan Lepas tu soalan tanya Choose the suitable indicator. Uh, ni nak pilih. Mungkin dia bagilah beberapa indicator. Dia bagi pH of indicator tu berapa. So you nak pilih tu. You let's say lah pH you memang more than 7. Contohlah pH you 8. pH of salt you 8. So you tak sesuai. Um, macam contoh. Sebenarnya basically. Kalau 8 kita tahu paling sesuai kita terus ambil range yang ni. So you tengoklah indikator mana yang sesuai within this range. 6.5 hingga 10.5. Tu maksud dia eh. Okay. Sebab uh, indikator ni macam saya cakap biasanya jawapan dia bukan <coughs> um, kalau ada banyak tu bukan satu lah. It can be more than one. Dia boleh tukar, pakai mana yang suitable, mana yang sesuai. Okay. But dia range kan. Kau apa ni? Okay. So tadi tu basically saya uh, Tunjuk gambar ni kan, gambar as strong acid strong base kan Okay Basically In general lah Kita tahu ni, I know you You, you dah belajar benda ni dah lama kan Daripada sekolah, you belajar juga Semester lepas kan, semester one Okay in general for acid base reaction kita tahu acid campur base you dapat water plus salt okay so you can calculate the apa molarity and also the volume make sure stoichiometry dia you take part jugalah eh take note berapa stoichiometry dia you boleh dapatlah concentration also the volume kan okay I think yang ini pun saya boleh pergi lajulah sebab you dah belajar benda ni okay let's say dia nak minta uh, concentration of acid tapi dia bagi uh, concentration and volume of paste. Now tak tahu concentration. Uh, concentration. So you, you can just using uh, MAVE lah. MAVE over MBBB equals to A over B ya. Eh? Okay. So. Um, sempat ke? Okay. So, sebab uh, choices from base ni uh, tak berapa panjang sangat. Okay. Saya akan pergi one by one tau. Okay. Uh, kita ada strong acid strong base Strong base with acid Strong base with acid Strong acid with base Ada tiga Kalau yang weak tu kita tak belajar lah eh Okay ada tiga yang you kena tahu So first Saya pergi yang simple dulu Strong acid strong base Contoh kat sini Sodium hydroxide with HCL Produce water with uh, uh, Produce water and salt Salt plus water lah Okay And then kita tahu uh, Equivalent dia adalah OH minus sorry OH minus plus H plus dapat water sebenarnya equivalent dia tadi kalau you tengok definition kan when mole acids uh, mole OH minus equals to mole of base kan mole H uh, OH minus equals to mole H plus okay so basically soalan boleh jadi macam-macam okay macam contoh kalau you belajar sebelum ni uh, macam uh, acid Kakak dia pH or Acid So dia boleh tanya tu je lah pH or Acid Ataupun paling dia tanya KA Dia pusing-pusing kat situ je kan Kalau titration Punya set soalan Bila dia bagi bentuk titration ni Means that dia boleh tanya macam-macam Dia punya pertanyaan dia, dia boleh combine Daripada yang you belajar Daripada Acid You belajar daripada Base You belajar sampai Salt Okay dia boleh tanya semua Dalam satu soalan Titration set tu Okay So that's why Uh, you kena try untuk betul-betul uh, Apa uh, Fahamkan benda ni eh Okay Lepas tu dia kata kat sini Initial pH Macam mana kita nak cari initial pH What is the meaning by initial pH So initial pH means that Banyak kita tahu You imagine dalam you punya uh, Buret tadi Kita ukur pH dekat dalam caudicle flask Means that initial Initial pH adalah pH in the conical flask. No matter dalam flask tu acid ke base. So kalau acid, initial pH dia adalah pH of acid lah. Now saya cerita strong acid strong base eh. Saya tak cerita lagi pasal weak eh. So kita tahu strong acid strong base. Strong acid strong base dia dissociates completely. Betul? Means that contoh HCl Plus water Completely single arrow kan So you dapat H3O plus Plus Cl minus completely Means that H3O plus HCl Concentration dia sama betul tak Okay so that's why kalau Dia kata ini CPH of strong acid Kalau kita tahu dia strong acid means that you just Buat negative log of H3O plus lah On dalam case ni HCl Means that here is negative Log HCl Punya concentration Dah habis cerita. Ini pH. Ha, nampak tak? Sebenarnya benda ni yang you belajar sebelum ni. How to calculate pH of strong acid. Now because you masuk dalam tajuk titration, they combine all together. Yang penting you kena faham dia punya flow. Okay, initial pH means that dia nak cari pH tanpa you campur apa-apa. Ha, itu masuk initial pH. pH yang berada di mana? Di conical flask. Okay, so sama juga kalau dia base means that you want you the question asks you to calculate the pH of base. so in this case you need to calculate pOH dulu lah, betul tak? So yang ni case dia you nak calculate pH of NaOH. Okay? Remember kalau dia magnesium hydroxide you kena darab dua kan? Sebab OH minus dia dua kali ganda. Okay? Nak dapat pH macam biasalah tolak 14 minus pOH. Okay, how about pH equivalent? Initial pH dekat mana? dekat sini Dalam graph dekat ujung Sekali dekat 0 ni eh Dekat 0 ml Of added tu lah Titrant added Covalent So since this is uh, Titration between strong acid strong base pH equivalent is equals to 7 Okay boleh eh Okay. So, kita pasal titration ni. Okay, contoh. Ni soalan contoh eh. Titration, uh, bukan contoh soalan ni, contoh statement eh. Titration of 25 ml of acid 0.1 molar HCl with 0.1 molar NOH. Okay. Ni yang macam saya cakap, daripada soalan you boleh tahu siapa yang ada dalam buret, siapa yang ada dekat dalam uh, conical flask. So, dapat soalan titration. Benda pertama yang selalu saya pesan kat student, you draw you lah, roughly je uh, burette and also conical flask so bila kata titration of HCl with means that HCl mesti berada di bawah siapa nak titrate siapa kan okay? so with here this is NOH okay ataupun kalau soalan tanya dia soalan boleh terbalik eh titration of HCl by 0.1 molar NOH pun boleh ataupun uh, Uh, mungkin lebih detail NOH is added to 0.1 molar HCl uh, Sama juga maknanya NOH tu ada kat atas Okay means that you tahu macam ni Bentuk graf dia mesti macam mana Mesti start from below naik ke atas naik ke atas So this is volume of NOH added So this is pH Ah uh, Ini cara sebab soalan dia suka combine together Dia suruh draw, suruh kira dalam satu soalan saja. Ada anak-anak ABC macam tu. Okay. So, kita tahu Okay, bila kita tahu HCl dengan NOH So logically kita tahu lah HCl plus NOH you dapat salt plus water So let's say lah the, the question ask you what is the initial pH? So we know that the initial pH is HCl. Ha, nampak tak? Dia tak ada gambar. Macam ni kita tahu initial pH ni adalah pH of uh, acid. Ha, that's why yang saya suka untuk minta student draw dulu. So kita tahu bila dalam conical flask Means that you akan letak you punya uh, apa Probe of you punya pH meter tu kan pH meter you So kita tahu dia akan ukur Initial pH adalah pH of HCL So that's why pH of HCL kat sini 0.1 molar HCL Kebetulan sama kan Sebenarnya so, ni adalah HCL punya pH Okay So that's why pH dia adalah 1 molar So this is HCL punya pH Okay, lepas tu, let's say lah, dia minta berapa uh, pH equivalent. Kita tahu pH equivalent 7 kan? Cuba kat sini. Yang penting you faham maksud dia, konsep dia, mol. Soalan boleh tanya kat sini, nampak tak? Soalan tak tanya berapa volume of NOH added? Soalan boleh tanya macam tu. Sebab dia just cakap titrate dengan ni je. So since kita tahu the ratio is 1 to 1, water yang dapat pun also 1. So of course you can calculate the constant Concentration uh, pula You can calculate the mole right Mole of Cl HCl uh, Concentration darat dengan volume You dapat mole kan So mole of HCl now Is equals to mole of NOH Mole acid kan Mole acid cabut dengan mole base Which is equals to mole of Water Which is equals to Mole of OH minus Equals to Mol of HCO plus. So ini konsep equivalent point kan? Okay. So kita tahu maksudnya kalau dia 25 ml 0.1 means that here also 25 ml. Okay. Lepas kata to reach equivalent The added moles of sodium hydroxide which equals to initial mole mesti sama. So bila sama means that you kena masukkan 25. Okay. So bila Okay sekarang saya nak tunjuk gambar graf ni eh Eh bukan graf lah uh, Apa ni? Table ni This is not ice table eh uh, I hope you very clear This is only table Kita panggil apa? Eh? Uh, kalau sayalah saya panggil mole table Nak menunjukkan Okay Okay kita ada HCL titration kan Itu HCL and OH UH, Yang ni produk dia kan Tak payah tengok water lah Kita tengok HCL senang nak nampak kan eh? So initial mole Remember Yang dekat dalam buret Dengan yang dekat dalam uh, conical flask kan. So dalam buret dengan dalam conical flask kita tahu yang ada dalam conical flask adalah HCl. So that's why initial mole adalah HCl. Lepas tu you masukkan apa? NOH kan? Added mole. Nampak tak? Added mole adalah NOH. Positif ni pasal dia added lah dia tambah. Okay initial mole NOH tak ada, NACL pun tak ada. Ada mol cuma NOH je yang kita masukkan. Final mol ada ke HCl, ada ke NOH. Tak ada because of NOH dah fully react with HCl to produce NaCl. Here, so that's why final mol you cuma ada mol of NaCl. Ini nah, cara baca table ni ya. Eh? So ani uh, ni tadi saya cakap kan you boleh dapatkan volume of NOH kan uh, Dia pergi tunjuk kat belakang pula Itu saya, saya ingat dia tak tunjuk tadi Volume of NOH ni tadi because of mole dia sama kan Or you can also use MAVA MBVB equals to A over B lah Dapatkan berapa VB tu Okay So since because of this HCl plus NaOH produce salt plus water this salt basically you pecah jadi Na plus Cl minus. Tak ada ion yang akan hydrolyze in water right? Okay this salt does not hydrolyze in water that's for the pH is equals to 7. So equivalent point lah. Ni adalah pH of equivalent point. Allah. Okay boleh eh? Okay saya stop dulu kat sini. You can try this checkpoint dulu. Okay. Besok kita sambung. So before kita stop betul-betul kat sini ada soalan nak tanya? Any question? So far okay? Okay okay eh? Sebab uh, ni masih initial lagi. Yang penting you faham maknanya konsep yang you perlu tahu hari ini adalah uh, jenis titration kan? Uh, you kena tahu. Lepas tu you kena tahu pula siapa dekat burette, siapa dekat Uh, conical flask. So daripada situ you boleh determine dia punya bentuk graf Bentuk curve tu. Okay and tadi saya baru masuk sikit uh, Berkenaan dengan strong acid, strong base dulu Sebenarnya apa yang berlaku, apa yang you boleh kira Macam saya cakap, maknanya dalam titration ni you have to imagine that Apa yang you dah belajar sebelum ni, you belajar acid You bela you do, macam imagine you nak masak, eh? you belajar bahan-bahan dia dulu Then you belajar produk dia Okay, ya, ada bahan-bahan dia, asid dengan base Lepas tu, you ada produk dia pula Apa, uh, macam contoh kek uh, Produk dia ada uh, kat sini, salt Now, you nak pergi pula details You nak create from scratch Asid campur base, you dapat salt So, uh, all the way Daripada ujung ke ujung Nak dapat sampai produk tu Macam-macam uh, calculation you boleh jumpa Nak dapatkan inisi pH uh, Adalah in uh, pH of acid Atau base awak tu lah Apa yang ada dekat dalam conical flask Okay. Lepas tu PH equivalent basically apa uh, PH of salt lah sebenarnya. Okay. So besok mm, kalau tak ada apa besok kita akan sambung lebih uh, details lah uh, untuk uh, uh, bahagian week. Mungkin week tu akan lebih a bit complicated sikit lah. Tapi sebenarnya kalau you faham flow dia sama je dengan apa yang you dah kira sebelum-sebelum ni. Okay. So sebelum saya lupa aa uh, of course uh, tutorial those yang kena submit tutorial punya jawapan jangan lupa ya uh, especially yang yang kelas saya esok tolong submit saya malam ni uh, and then dia apa ya? ah quiz okey so, uh, sorry saya lambat sikit uh, post quiz tu sebab saya macam tak ada idea sebenarnya nak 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 bagi soalan sebab dia uh, very limited sub topic 3.3 uh, anti 3.4 maksudnya yang you belajar uh, last week so i hope um, kita recap balik tadi pun you dah ada bit uh, clear sikit lah eh, apa yang you belajar last week and saya dah uh, saya dah buka ke belum eh? Dah hasilnya. Pukul 12 tadi. Uh, yang yang penting saya nak remind kat sini, uh, you punya quiz until Thursday saja eh. 1pm. Before this kan saya buat sampai Sabtu. Sampai tengah malam. Tapi sebab kali ni because of uh, coordinator tak bagi kita buat time cuti public holiday. So because uh, Friday is a public holiday So kita takut uh, maybe ada yang akan celebrate uh, Chinese New Year kan So saya tak nak ganggu nanti jadi isu pula kan So at least time public holiday you boleh betul-betul rehat lah Okay or you boleh standby sebenarnya untuk uh, You punya mid semester test Okay and satu lagi kalau sempat <laughs> Sebenarnya tak sempat juga ni uh, Saya memang ada plan sebenarnya saya nak buat revision Tapi sebab tak sempat Um, kalau saya sempat, saya akan just post uh, Soalan lah, you boleh try Buat revision for your test Okay, kalau tak sempat You boleh study sendiri and boleh bagi kat saya Soalan ke kalau ada apa-apa nak tanya Okay, boleh personal uh, Ni lah, mesej saya eh Okay, so thank you See you tomorrow Eh, kita sudahi dengan tasbih Farah dan Suratul Azim Okay, thank you everyone. Have a nice day. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Welcome. Welcome nice thank day you, Miss. You, miss. Thank you. Okay, welcome. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank